ס'האלט מען דף קי"ב עמוד א', די ערשטע שורה איבעיא להו. לאמיר לערנען קי"ב עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכי' עליו השלום, למען החודש לחסמנתו רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה, און אייבערשטער העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים און די גאנצע משפחה. איבעיא להו, האט ישיבה געפרעגט א שאלה, הודחו מאליהן, נישט אז ס'איז געווען מדיחים וואס האבן צוגערעדט די שטאט צו טון עבירות, זיי האבן אליינס decided זיי ווילן דינען עבודה זרה, מאי, האט עס א דין פון עיר הנידחת, אדער אזוי ווי א יחיד וואס דינט עבודה זרה, צי זאג איך די פסוק זאגט וידיחו את יושבי עירם, זיי האבן איבערגערעדט אנדערע אמר רחמנא, דווקא if there is other parties involved, ולא שהודחו מאליהם נישט ווען זיי האבן עס אליינס געטון, או דילמא אדער קען זיין ס'נישט דווקא, ואפילו הודחו מאליהן אפילו ווען זיי האבן עס אליינס געטון. זאגט די גמרא תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט אין די משנה הדיחוהו נשים וקטנים, טאמער נשים אדער קטנים האבן צוגערעדט צו טון די עבירה, האבן זיי דין אזוי ווי יחידים, זיי ווערן נישט קיין עיר הנידחת. אבער לכאורה אמאי? אפילו אויב מ'וועט זאגן אז נשים און קטנים קענען נישט זיין considered מדיחים, אבער ליהוו כהודחו מאליהן, they're not counted, they're non existent. אבער למעשה די מענטשן האבן אליינס זיך געשטופט צו טון די עבירה. אויב אזוי, אויב דו האלטסט אז אפילו אליינס קען מען אויך qualify ען, וואלטן זיי געדארפט האבן א דין ווי א עיר הנידחת. זאגט די גמרא, ניין, ס'דא א גרויסע חילוק, מ'קען נישט זאגן אז הודחו מאליהן וועגן ברענגען א ראיה פון הדיחוהו נשים וקטנים, ווייל הנך, די וואס האבן עס אליינס געטון, בתר נפשייהו גרידא, זיי שלעפן זיך דורך זיך אליינס, היות זיי האבן זיך אליינס געשטופט צו עבודה זרה, זענען זיי ממש addicted און שטארק connected צו די עבודה זרה, זיי גייען זיכער נישט תשובה טון, פארדעם דארף מען זיי רעכענען ווי עיר הנידחת, מ'דארף מחמיר זיין, אבער הנן די וואס קומען דורך נשים וקטנים, קען זיין בתר נשים וקטנים גרידא, זיי האבן זיך געשלעפט נאך די נשים וקטנים but they're not so connected to עבודה זרה, אויב אזוי גייט מען זיי נישט געבן די חומר פון א עיר הנידחת. לאמיר טראכטן ווען א מענטש פאלט אריין ביי א car dealer, א used car dealer, נאכדעם האט ער חרטה, so אויב ער האט עס געקויפט פאר זיך אליינס איז נישט שייך צו זאגן אה איך בין אריינגעפאלן, you did your due diligence, האסט געטון דיין research, האסט גענומען צו דיין mechanic, האסט אויסגעטשעקט, you decided you gonna buy it, it's on your own peril. מה שאין כן ווען ס'דא א גוטע sleazy salesman וואס נארט אים אריין צו קויפן, even though ער האט מארגן, ער האט זיך איבערגערעדט מיט אים אבער מארגן גייט ער חרטה האבן, גייט ער נישט זאגן נעם די וואס ער האט דיר געזאגט און blame דיך אליינס, ניין, מחמת איך האב גע trust דעם מענטש. די זעלבע זאך דא, אויב ס'איז דאך נשים וקטנים איז אסאך שוואכער, זיין אמונה אין די עבודה זרה איז אסאך שוואכער ווען ער טוט עס דורך זיך אליינס, ווען ער טוט עס דורך זיך אליינס האט ער זיך אריינגעלייגט ראשו ורובו און איז צוגעקומען צו די החלטה ער וויל דינען עבודה זרה, פארדעם איז נשים וקטנים גייט עס נישט הייסן קיין עיר הנידחת אפילו אויב ביי אים אליינס גייט מען עס יא רופן א עיר הנידחת. שטייט אין די משנה זיי ווערן נישט געהארגעט בסייף אזוי ווי א דין עיר הנידחת עד שידח רובה ביז מען וועט איבעררעדן at least רוב פון די שטאט. פרעגט די גמרא היכי עבדינן what would be the process ווען מען גייט דן זיין טאמער ס'איז רוב פון די שטאט פאר עבודה זרה אדער נישט טאמער ס'ווערט א עיר הנידחת אדער נישט. מען קען נישט פסק'נען די גאנצע שטאט צוזאמען ווייל ס'דארף זיין צוויי עדים און התראה פאר every יחיד separately ווייל מען קען אויך נישט טון יעדע איינער separate און אים הרג'נען immediately מיט א סייף מיט א שווערד ווייל ס'איז זייער מעגליך אז נישט אלע גייען ווערן מחיוב אלס עיר הנידחת. טאמער ס'איז נישט דא קיין רוב, קענסטו נישט געבן קיין קענסט נישט געבן קיין שווערד, דארפסטו געבן סקילה. so וויאזוי גייט גיין די process פון verify ען אויב ס'איז א עיר הנידחת אדער נישט? זאגט די גמרא אמר רב יהודה דנין וחובשין מ'גייט דן זיין די מענטשן קודם לסקילה, וחובשין מ'גייט זיי איינשפארן אין jail, דנין וחובשין מ'גייט דורכגיין די process מ'וועט זיי אריינלייגן אין jail, נאכדעם וועט מען זען איז עס רוב פון די שטאט אדער נישט, טאמער יא גייט מען זיי הרג'נען בסייף, טאמער נישט וועט מען זיי געבן סקילה. אמר ליה עולא האט עולא געזאגט, נמצא שאתה מענה את דינו של לוי, אונז ווייסט מען אז ביי אידן איז נישטא אזא זאך ווי death row, נאר א second ס'קומט ארויס א פסק דארף מען אויספירן די פסק, אויב דו גייסט דורכגיין א גאנצע שטאט ווי מאנהעטן, דעמאלטס גייסטו ווארטן יארן לאנג ביז דו גייסט דורכגיין די שטאט און דו גייסט פייניגן די original guy ביז דו גייסט confirm ען אז ס'איז עיר הנידחת אדער נישט. אלא אמר עולא דנין וסוקלין, קודם איינער איז חייב גייט מען פארשטייערן און אזוי ווי א יחיד דנין וסוקלין, ביז מען גייט ציילן וויפיל מענטשן איז דא אין שטאט, הונדרעט מענטשן, מען האלט שוין ביי fifty one, okay פון יעצט און ווייטער אלע אנדערע גייט מען טון מיט א סייף נישט דורך סקילה, but די first fifty one גייט מען זיי געבן immediately ווייל מען קען נישט ווארטן גייט מען גלייך געבן סקילה. איתמר רבי יוחנן אמר דנין וסוקלין דנין וסוקלין, ביז ס'זיין רוב פון די שטאט אזוי ווי עולא האט געזאגט. וריש לקיש אמר מרבין להן בתי דינים מען גייט אוועקשטעלן וויפיל מער בתי דין מיט א import ן דיינים פון China און זיי גייען פסק'ן און דאס מען גייט קענען פסק'ן א mass production פסקים אפילו אין איין טאג. פרעגט אים ר' עיין עס קען דאך נישט זיין ווייל והאמר רב חמא בר יוסי אמר רב אושעיא שטייט לגבי די עובד עבודה זרה והוצאת את האשה ההיא את האיש ההוא או את האשה ההיא אל שעריך איש ואשה single מענטשן אתה מוציא לשעריך קענסטו גיין צו די local סנהדרין קטנה די קליינע בית דין אבער ואי אתה מוציא כל העיר כולה לשעריך טאמער ס'איז א רוב פון די שטאט דארפסטו גיין צו די גרויסע סנהדרין אויף seventy one, אויב אזוי קען מען נישט פסק'נען די אנשי עיר הנידחת נאר מיט די גרויסע בית דין אין ירושלים, אויב אזוי ווי זאגסטו מ'גייט אריינברענגען נאך קליינע דיינים צו מאכן א בית דין, that's not gonna work, אלא זאגט די גמרא מרבין להן בתי דינים, מ'גייט אריינברענגען נאך בתי דינים מעיינין און מ'גייט אריינקוקן בדיניהן צו זען טאמער ס'דא א רוב אדער נישט, ומסקינן להו, מ'וועט זען אז ס'דא א רוב, דאמאלס גייט מען זיי ארויפשלעפן און ברענגען א גרויסע באס לבית דין הגדול מ'וועט זיי נעמען צו ירושלים, וגמרי להו לדינייהו וקטלי להו מ'וועט זיי הרג'נען אזוי ווי די דין פון די עיר הנידחת. רש"י איז מוסיף, ס'איז נישטא די פראבלעם פון אין דנין, מ'קען נישט פסק'נען צוויי מענטשן אין איין טאג, ווייל היות זענען אלע פון איין דין, פון איין פון איין עבירה, אלע זענען בדין אחד, אלע זענען במיתה אחד, קען מען פסק'נען אפילו אסאך ביום אחד. שטייט אין פסוק הקש תכה את יושבי העיר וכו' לפי חרב. פון די פסוק האט די משנה ארויסגעלערנט אז א שיירה, א גרופס פון מענטשן וואס זענען יעצט אין די שטאט קענען זיך מצרף זיין צו די קאונט פון די מענטשן פון די שטאט און זיי קענען מעיק איט אר ברעיק איט אז ס'זאל ווערן א עיר הנידחת אדער נישט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, החמרת והגמלת, די טראק דרייווערס, די פון די אייזלען פון די קעמלען, העוברת ממקום למקום, לנו בתוכם, זענען געשלאפן דא אין די שטאט וואס איז געווארן הודח לעבודה זרה, והודחו עמה, דעי דזשוינד צוזאם רענקס מיט זיי, זיי האבן אויך געדינט עבודה זרה, אם נשתהו שם שלושים יום, אויב זיי זענען שוין דארט געווען דרייסיג טעג, זענען זיי א סיטיזען פון די שטאט, הן בסייף וממונן אבד האבן זיי דין אזוי ווי א רעגולער סיטיזען פון די שטאט אז לגבי די עיר הנידחת, מען גייט זיי הרג'נען אזוי ווי עיר הנידחת מיט א שווערד און מען גייט פארברענען זייער געלט. טאמער איז געווען פחות מכאן, ס'איז ווייניגער ווי דרייסיג טעג, אבער למעשה האבן זיי געדינט עבודה זרה, סאו קיין עיר הנידחת גייט מען זיי נישט פסק'נען נאר אזוי ווי א יחיד און ממילא הן בסקילה וממונן פליט גייט מען זיי הרג'נען דורך סקילה און די געלט גייט זיין פרעזערווד מען גייט נישט פארברענען זייערע געלט. פרעגט די גמרא ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א משנה מסכת בבא בתרא. כמה יהיה בעיר, ווי לאנג דארף א מענטש וואוינען אין א שטאט, ויהיה כאנשי העיר, ער זאל זיין קאנסידערט אזוי ווי א מענטש פון די שטאט? זאגט די משנה ווי לאנג? שנים עשר חודש, צוועלף חדשים, האסט יעצט געזאגט דרייסיג טעג, ווי וואס שטייט דארטן צוועלף חדשים? אמר רבא לא קשיא, הא, די זמן פון צוועלף חדשים רעדט זיך למהוי בני מתא, יו שוד העוו א פאספארט, א אפישעל סיטיזען, א מעמבער פון די שטאט, הא, די דרייסיג טעג, למהוי מיתבי מתא, יא, ביסט א ליגעל אימיגרענט, די מעגסט דא וואוינען, וואס? גענוג פאר א סקוואטער. גענוג פאר א סקוואטער, גענוג מ'גייט דיך נישט ארויסשיקן טאמער אפשר יא, טאמער עס פראטעסטן, עניוועי, מ'רעדט חוץ פון פראטעסטן, ביסט אפישעל האסט אלע רייטס, חוץ פון וואוטן קענסטו אלעס טון, דאס שטייט לגבי עיר הנידחת, הקש תכה את יושבי העיר, סאו ממילא גייט מען זאגן אז פון דרייסיג טעג איז שוין גענוג צו זיין א מעמבער פון די שטאט, דו ביסט א יושב העיר ממילא אפילו ביסט נישט בני העיר ביסט א יושב העיר ממילא קענסטו טשעינדזשן די וואגשאל. פרעגט זאגט די גמרא והתניא אזוי מ'האט אויך געלערנט אין א ברייתא ס'דא א חילוק צווישן בני העיר צו יושב העיר, ס'האט מען געלערנט המודר הנאה מבני העיר, ער אסר'ט הנאה צו האבן פון די מענטשן די בני העיר, איז אם יש אדם שנשתהה שם שנים עשר חודש, טאמער איז איז דא א מענטש דארט וואס איז דארטן שוין פאר צוועלף חדשים, אסור ליהנות ממנו טאר מען נישט הנאה האבן פון אים, פחות מכאן ס'איז ווייניגער ווי צוועלף חדשים, מותר ליהנות ממנו, מעגסטו יא מעגסטו יא הנאה האבן פון אים, היות ס'הייסט נישט קיין בן העיר נאר נאך צוועלף חדשים. אויב איז אויב האט זיך גע'אסר'ט מיושבי העיר, רייט טשעינדזש די לשון, אנשטאטס בני העיר נאר מיושבי העיר, איז גייט די חילוק זיין נשתהה שלושים יום איז אסור ליהנות ממנו דרייסיג טעג, פחות מכאן, מותר ליהנות ממנו ווייל מיט דרייסיג ווייניגער ווי דרייסיג טעג יו נאט איווען קאנסידערד א מעמבער אוו די טאון, אבער זעהן מיר קלאר אין די ברייתא אזוי ווי רבא האט געלערנט, ס'איז גענוג דרייסיג טעג צו הייסן מיושבי העיר, אבער צו הייסן מבני העיר דארף זיין צוועלף חדשים. לאמיר צוריק גיין צו וואס האמיר דערמאנט נעכטן אדער היינט ווענדט זיך ווען די הערסט אויס די שיעור, די אבער די דין פון זיך מחיוב זיך מצרף צו זיין אין מעות חיטין, דאס איז נאר נאכדעם וואס ס'דויערט דרייסיג טעג, שטייט אין די פוסקים, דאס איז דווקא ווען איינער קומט אן פאר א קורצע צייט, ער פלאנט נישט דא צו וואוינען דא צו מופן בקביעות, מה שאין כן אויב איינער מופט דא אפישעלי אריין, ער איז געקומען פון ארץ ישראל, ער האט זיך באזעצט אין מאנסי אפילו ס'איז ווייניגער ווי דרייסיג טעג אפילו ס'איז די ערשטע טאג, איז ער שוין קאנסידערט א יושב העיר, ער גייט האלטן איין טאג יום טוב, ער וואוינט שוין דא, ער האט געקויפט א הויז, ער גייט דא בלייבן, ער שיקט די קינדער דא אין די מוסדות, גייט ער הייסן א יושב העיר און ער איז מחיוב צו אריינצוטשיפן אין די שטאטישע קאסע. וואס? אפטער טווענטי יערס יא. אחרי מות ואת כל אשר בה. די משנה האט געלערנט אז ס'דא א חילוק צווישן די נכסים של צדיקים וואס האבן נישט געדינט עבודה זרה צו די נכסים פון די רשעים. די נכסים פון די צדיקים וואס זענען אין דער שטאט גייען פארברענט ווערן. די נכסים פון די רשעים גייט מען פארברענען אפילו די וואס זענען אינדרויסן פון די שטאט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין פסוק אחרי מותה דרש'נט מען פון די ווארט אותה ס'קומט ממעט צו זיין פרט לנכסי צדיקים שבחוצה לה, איווען דאו דער צדיק איז א סיטיזען פון דער שטאט היות די נכסים זענען יעצט אינדרויסן גייט מען עס נישט פארברענען. את כל אשר בה, דער כל קומט מרבה צו זיין לרבות נכסי צדיקים שבתוכה, איווען דאו ער איז א צדיק, אבער אויב ס'איז אין דער שטאט גייט זיין נכסים ווערן פארברענט. שטייט ואת כל שללה תקמוץ אל תוך רחובה מען גייט עס פארברענען. שללה גייט מען דרש'נען דווקא די פרייוועט סיטיזען זאכן גייט מען פארברענען, ולא שלל שמים, נישט זאכן וואס באלאנגען פאר הקדש. ואת כל שללה קומט לרבות נכסי רשעים שמחוצה לה, איווען דאו ס'איז אינדרויסן פון דער שטאט גייט מען עס נאך אלץ פארברענען, ס'איז זייערע נכסים, די מענטשן האבן געדינט עבודה זרה גייט מען עס פארברענען אפילו ס'איז יעצט אינדרויסן אין די נעיבארינג טאון. אמר רבי שמעון מפני מה אמרה תורה נכסי צדיקים שבתוכה יאבדו, פארוואס האט די פסוק געזאגט אז די נכסים פון צדיקים וואס זענען אין די שטאט גייט מען יא פארברענען, ווייל מי גרם להם שידורו בתוכה, ממונם, פארוואס האט דער צדיק דא געוואוינט, ס'איז דאך א שטאט פון רשעים, פארוואס דרייט ער זיך דא וועגן די געלט, ער שמעקט געלט, אויב אזוי לפיכך ממונם אבד זאל מען פארברענען זייערע געלט. סאו איווען דאו די שטאט די רוחניות פון די שטאט איז גאר שוואך. רייט, זעהסט דאך די שטאט האט געדינט עבודה זרה און ער וואוינט ווייטער דא איז ווייל ער וויל האבן געלט, ער רעדט זיך איין אז דא איז די benefits פון די שטאט גאר גוט, ממילא זאל מען פארברענען זיין געלט, אזוי ווי רבי יוסי בן קיסמא האט געזאגט אין מסכת אבות, פרק ו' משנה ט', ער מ'האט אים געבעטן ער זאל קומען וואוינען צו א צווייטע שטאט, מ'האט אים צוגעזאגט אז מ'גייט אים געבן געוואלדיגע עשירות, האט ער געזאגט אפילו מ'וועט מיך געבן אלע גאלד און זילבער און מרגליות פון די גאנצע וועלט, גיי איך נאר גיין צו א מקום תורה, די מפרשים זענען busy, וויאזוי האט ער געוואוסט אז דער פלאץ איז נישט קיין מקום תורה אזוי ווי זיין אייגענע שטאט? האט ער געזאגט, זאגן זיי אז היות זיי האבן גע offer ט די ערשטע זאך, די first offer וואס זיי זאגן איז, מ'וועט דיך געבן אסאך גאלד און זילבער, מ'וועט דיך געבן געלט, דעמאלטס ווייסטו קלאר עס איז נישט קיין מקום תורה, טאמער ס'וואלט געווען א מקום תורה וואלט מען געזאגט, אונז האבן אזויפיל ישיבות, אונז האבן ישיבה גדולות, ישיבה קטנות און כוללים, אלע גוטע זאכן, די fact you didn't mention that האסט דערמאנט גאלד, מוז זיין עס איז נישט קיין מקום תורה. אמר מר, ואת כל שללה תקפוץ, לרבות נכסי רשעים שבחוצה לה, אפילו די נכסים פון די רשעים וואס זענען אין א צווייטע שטאט, גייט מען עס אויך פארברענען. אמר רב חסדא, אויב ונקבצים לתוכה, דווקא נכסים פון רשעים וואס זענען נאנט צו דער שטאט, מען קען זיי עס אריינברענגען יענער טאג, דאס דארף מען פארברענען, אבער אויב ס'איז אין א אנדערע מדינה, עס גייט נעמען א וואך צייט ביז ס'גייט אנקומען, הייסט עס נישט זיינס און מען גייט עס נישט פארברענען. אמר רב חסדא, פקדונות של אנשי עיר הנידחת, פקדונות וואס מען האט באהאלטן ביי די מענטשן פון של אנשי עיר הנידחת, מיר זעהן וואס עס מיינט מותרין, איז יא מותר בהנאה, מען גייט עס נישט פארברענען מיט די שלל העיר. פרעגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעדט זיך עס? אילימא דעיר אחרת, מען רעדט וועגן נכסים פון א צווייטע שטאט, ואיתנהו בגווה, און מען האט עס יעצט אריינגעברענגט אין די עיר הנידחת, עס איז יעצט באהאלטן ביי איינער פון די עיר הנידחת, פשיטא דמותרין, לאו שללה, עס באלאנגט נישט פאר הי, עס איז נישט פון דער שטאט, there is no reason עס צו פארברענען, עס באלאנגט דאך צו ראובן פון די neighboring city. ואלא נאר וואס גייסט זאגן די תי, ס'איז זייערע זאכן, פון די איינע פון די members פון די עיר הנידחת, ואיתנהו בעיר אחרת, ס'איז יעצט אין א צווייטע שטאט, איז אויך שווער, אי דנקבצין לתוכה if it could get here in time פאר יענער טאג, אמאי מותרין פארוואס זאל עס זיין מותר, מ'וואלט עס געדארפט פארברענען. ואי אין נקבצין לתוכה, אויב ס'רעדט זיך אז מ'קען עס נישט צוזאמנעמען אין איין טאג, דעמאלטס הא אמרה חדא זימנא, איז שוין געשטאנען, האט רב חסדא שוין געזאגט איינמאל אז די נכסי רשעים פון א אנדערע שטאט גייט נישט פארברענט ווערן, נאר טאמער ס'איז ראוי אריינצוברענגען יענע טאג צוזאמען מיט די שלל פון דער שטאט. זאגט די גמרא, לא לעולם נעם עס אריין און זאגן די עיר אחרת, מ'רעדט וועגן די נכסים פון א אנדערע שטאט, דמיפקדי בתוכה וואס מ'האט באהאלטן אין די עיר הנידחת. איי האסטו געפרעגט ס'איז א פשוטע הלכה, הכא במאי עסקינן ווייסטו וויאזוי ס'רעדט זיך, כגון דקיבל עליה, איינער פון די עיר הנידחת האט מקבל געווען אחריות אז he's responsible אויב עס וועט פארלוירן ווערן. אויב אזוי איז דא א גרויסע חידוש, ווייל מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען, כיוון דקביל עליה אחריות היות ער גענומען responsibility, כדידיה דמי זאל זיין אזוי ווי דער member פון די עיר הנידחת, און ממילא זאל מען עס פארברענען, קא משמע לן לאזט מיך רב חסדא הערן ניין ס'איז נישט ריכטיג, היות די פקדון באלאנגט נישט צו אים נאר ס'באלאנגט פאר א מענטש פון די אנדערע שטאט, ער איז נישט included אין די שלל העיר און ממילא גייט עס זיין מותר. די איינציגסטע פלאץ ווי מ'טרעפט אז קבלת אחריות הייסט עס אזוי ווי ס'איז זיינס ממש, איז נאר לגבי די דין חמץ. אויב א גוי געבט א פקדון פאר א ישראל, די ישראל האט מקבל געווען אחריות אויף דעם, איז עס כאילו ס'איז די ישראל'ס און די איד איז מחיוב עס צו פארברענען אדער צוריקצוגעבן צו די גוי פאר פסח. האסטו א גרויסע שאלה אין די פוסקים, וואס וועט זיין מיט א storage company? טאמער א גוי האט באהאלטן דארטן חמץ, די בעל הבית איז א איד, אויב די בעל הבית איז חייב אחריות, לכאורה איז עס אסור, אפילו אויב ער האט אינשורענס וואס גייט זיין responsible פאר עס, די פראבלעם איז ווייל וויאזוי גייט די process פון א אינשורענס claim, קודם קומט מען צו די בעל הבית, whoever is in charge, און ער גייט עס איבערגעבן צו די אינשורענס, so קודם גייט מען אים בילן, אויב אזוי איז ער responsible, נאר ס'איז גאר א הארבע שאלה נאך מער, ווייל really ס'איז נישט אפילו זיינס, ער קען עס אפילו נישט פארקויפן, אויב ער וויל זיין א פרומער עס פארקויפן פאר פסח צווישן זיין אנדערע חמצ'דיגע זאכן קען ער נישט, ס'איז נישט זיינס, סך הכל האט responsibility, so you get into real trouble, און ממילא די עצה צו דעם איז ask your local orthodox rabbi. אמר רב חסדא, בהמה חצי של עיר הנידחת וחצי של עיר אחרת, ס'דא צוויי שותפים וואס own ען א בהמה, ראובן איז part פון די citizens פון עיר הנידחת, ער האט געדינט עבודה זרה, דער שמעון איז א שותף וואוינט אינדרויסן, אסירה איז עס אסור. אבער טאמער איז דא עיסה, א טייג, א בילקע, חציה של עיר הנידחת וחציה של עיר אחרת, מותרת איז עס מותר, מ'גייט מעגן עסן די האלב וואס באלאנגט צו די עיר אחרת. לכאורה מאי טעמא פארוואס זאל זיין א חילוק צווישן א בהמה און א טייג? בהמה כמאן דלא פליגי דמיא, די בהמה קען מען נישט צוטיילן, די איינציגסטע וועג וויאזוי גייסט עס כשר'ן איז נאר דורך שעכטן, so ווען דו שעכסט א חלק שעכסטו די גאנצע בהמה, און היות די חלק הבהמה קענסטו נישט שעכטן אן די חלק וואס איז אסור, איז די גאנצע זאך אסור. עיסה כמאן דפליגי דמיא, א טייג קען מען רואיגערהייט צוטיילן, קענסט אפשניידן די טייג אין האלב, האלב וועסטו געבן פאר דער, די אנדערע האלב וועסטו געבן פארן צווייטן, no connection צווישן די צוויי wouldn't be a problem. Now, א בהמה וואס איז געשטארבן אן מ'זאל עס שעכטן איז דא א דין פון נבילה. חוץ פון דעם וואס א נבילה איז אסור באכילה, איז אויך דא א פראבלעם אז ס'ווערט א אב הטומאה, ס'איז מטמא אדם וכלים וואס touch ן עס. קומט אויס, די שחיטה פון א בהמה, ווען מ'שעכט א כשר'ע בהמה איז דא צוויי פעולות וואס געשען. Number one, מ'איז מתיר צו עסן די פלייש. Number two, מ'מאכט זיכער אז אפילו ס'איז טויט יעצט, ווערט עס נישט קיין נבילה. נאר אמאל איז דא אז די שחיטה גייט העלפן נאר צו ראטעווען פון נבילה און ס'גייט נישט מתיר זיין צו עסן. לאמיר זאגן, די בהמה איז א טריפה. סאו דעמאלטס די שחיטה could save ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה, ס'קען אבער נישט מתיר זיין צו עסן ווייל ס'איז אסור אלץ א טריפה. נאר וואס וועט זיין א בהמה פון אנשי עיר הנידחת, ס'איז אסור בהנאה מ'דארף עס פארברענען. ס'איז זיכער אז די שחיטה גייט נישט העלפן מ'זאל עס מתיר זיין באכילה, ס'איז אסור בהנאה. די גמרא שאלה גייט זיין, could it save it from becoming א נבילה אדער נישט? בעי רב חסדא, בהמת עיר הנידחת, מהו דתסנא בה זאל די שחיטה העלפן, שחיטה לטהרה מידי נבילה, אין הכי נמי פאר עסן it's not gonna help, but גייט עס העלפן ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה אדער נישט? די גמרא איז מסביר די צדדי הספק, לפי חרב אמר רחמנא, לא שנא שחטא משחית לא שנא מיקטל מיקטל קטלא מיקטל, נישט קיין חילוק וויאזוי ס'איז געווען למעשה איז מקיים געווען לפי חרב, אויב אזוי הייסט עס נישט קיין שחיטה נאר ס'איז אזוי ווי האסט געהארגעט די בהמה אויב אזוי גייט שחיטה נישט מאכן קיין חילוק, או דילמא אדער קען זיין ס'הייסט נישט אזוי ווי מ'האט עס געהארגעט נאר ווען ס'איז שלא בדרך שחיטה אבער כיוון דשחטה למעשה איז געשחטן כשר'ערהייט מהני לה שחיטה זאל שחיטה יא ארבעטן מאי וואס איז די הלכה פירט אויס די גמרא תיקו איך בלייב ביי א שאלה. בעי רב יוסף, שעיר נשים צדקניות, ערליכע פרויען פון די שטאט וואס האבן וואס האבן האר, מאי וואס איז די הלכה איז עס אסור בהנאה אדער איז נישט אסור בהנאה, סאו אונז האבן געלערנט אויבן even though מען הרג'ט נישט די צדיקים פון די עיר הנידחת, אבער זייער נכסים וואס זענען אין די שטאט דארף מען פארברענען, so די שאלה איז די האר פון די פרויען פון די ערליכע פרויען דארף מען פארברענען מיט די שלל העיר אדער נישט? אמר רבא, הא דרשיעי אסור, ס'קומט אויס לויט דיין שאלה, דו פרעגסט מיך וועגן די צדיקות, וועגן די ערליכע פרויען, די צדקניות, איז משמע אז פאר די רשעים, די נישט וואוילע פרויען, וואס האבן געדינט עבודה זרה, נעמסטו אן מיט א זיכערקייט אז ס'איז אסור. אבער לאמיר קוקן, תקפוץ ושרפת כתיב, שטייט לגבי עיר הנידחת, נעם צוזאמען די פארמעגנס און זאלסט עס פארברענען. שאינה מכוסה, וואס דארף מען פארברענען? מי שאינה מכוסה אלא קביצה ושריפה, you pick it up from the ground, און דו ווארפסט עס אריין אין די bonfire. יצא זה, די האר שמכוסה תלישה וקביצה ושריפה, קודם דארף מען אפשערן, נאכדעם דארף מען עס צוזאם נעמען און נאכדעם דארף מען עס פארברענען, so טאמער ס'נעמט דריי steps, לכאורה וואלט עס נישט געדארפט זיין אסור. אלא אמר רבא, האט רבא געזאגט די שאלה פון רב יוסף איז, בפאה נכרית וועגן שייטלעך, די שייטלעך פון די ערליכע פרויען דארף מען פארברענען אדער נישט? זאגט די גמרא היכי דמי, וויאזוי רעכנסטו, אי דמחובר בגופה, אויב ס'איז זייער tight, איז כגופה דמיא איז אזוי ווי א בגד, איז עס נישט קיין שאלה, דארף מען זיכער נישט פארברענען, זיי דארף נישט פארברענען זייערע קליידער, די קליידער וואס זיי נוצן דארף מען נישט פארברענען, so טאמער ס'איז אזוי tight אויף צוגעבינדן צום קאפ לערנט רש"י, דאמאלס איז no question אז מ'זאל עס דארפן פארברענען. זאגט די גמרא לא צריכא, דתלי בסיפתא it's on א שייטל head, דעמאלס איז די שאלה, so ס'איז נישט יעצט אויף די פרוי'ס קאפ, צי זאג איך כנכסי צדיקים שבתוכה דמי ס'הייסט אזוי ווי די נכסים פון די צדיקים אין די שטאט ועביד דארף מען עס פארברענען, או דילמא אדער קען זיין, כיוון דעיילה ונפקא זי גייט אריין ארויס פון שטוב פון שטאט אריין מיט די שייטל כלבישה דמי ס'איז אזוי ווי א בגד און אויב אזוי גייט מען עס נישט פארברענען, פירט אויס די גמרא תיקו איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם. שטייט אין פסוק ואת כל שללה תקפוץ אל תוך רחובה וכו', טאמער ס'נישטא קיין רחוב גייט מען מאכן א רחוב, טאמער ס'איז געווען אינדרויסן פון די שטאט און gonna swallow it into the city און מ'וועט דארטן פארברענען אלע זאכן. תנו רבנן, אין לה רחוב, טאמער נישטא קיין main גאס, אינה נעשית עיר הנידחת דברי רבי ישמעאל, רבי ישמעאל זאגט ס'האט נישט קיין main גאס, it doesn't qualify for the rules of עיר הנידחת, ממילא גייט מען נישט מקיים זיין די פסוקים. רבי עקיבא אומר אין לה רחוב, עושין לה רחוב, קענסט יעצט מאכן. במאי קמיפלגי וואס איז די מחלוקת? מר סבר רבי ישמעאל האט געהאלטן רחובה, איר שטאט, איר גאס, מעיקרא משמע אז ס'איז שוין דארט געווען בשעת די עבירה, און טאמער ס'איז נישט געווען דארט בשעת די עבירה ווערט עס נישט קיין עיר הנידחת, ומר סבר רבי עקיבא האט געהאלטן רחובה השתא נמי משמע, למעשה ס'איז יעצט די גאס פון די שטאט that qualifies that's good enough. קי"ב עמוד ב'. שטייט אין פסוק והקדשות שבה יפדו, די הייליגע זאכן דארף מען אויסלייזן וכו', תרומות גייט מען לאזן פארשימלען, מעשר שני כתבי הקודש גייט מען באהאלטן, תנו רבנן. היו בה קדשים, טאמער ס'איז געווען דארטן הייליגע זאכן, איז דא צוויי categories. קדשי מזבח, די וואס זענען גרייט צו זיין א קרבן, וואס זענען ראוי צו זיין א קרבן, יומיתו דארף מען הרג'נען, קדשי בדק הבית, זאכן וואס מ'האט מקדיש געווען פאר הקדש פאר די upkeep פון די הויף, יפדו זאל מען אויסלייזן, ותרומות ירקבו זאל מען לאזן שימלען, מעשר שני וכתבי הקודש יגנזו זאל מען באהאלטן. רבי שמעון אומר, בהמתה, פון די ווארט בהמתה לערן איך ארויס, מ'הרג'ט נישט נאר די בהמות פון די שטאט, ולא בהמת בכור ומעשר, נישט קיין בהמות פון וואס זענען קדוש בבכור און מעשר. שללה לערן איך ארויס פרט לכסף הקדש וכסף מעשר ווייל דאס איז נישט דיינס, ס'באלאנגט נישט צו דיר, אויב אזוי גייט מען עס נישט פארברענען. אמר מר. היו בה קדשים, קדשי מזבח יומיתו גייט מען סאגן, דאס הייסט even though די בהמה ווערט נישט אסור פון די בכלל העיר, אבער מיט דעם אלעם גייט מען עס נישט מקריב זיין ווייל ס'איז זייער מיאוס, ס'איז א מ'האט געטון א עבירה למעשה איז פון די שטאט, פאר א קרבן גייט מען עס נישט ברענגען. פרעגט די גמרא ואמאי יומיתו פארוואס דארף מען עס לאזן שטארבן? ירעו זאל מען עס לאזן פאשן עד שיסתאבו ביז ס'וועט באקומען א מום, וימכרו מ'זאל זיי פארקויפן, ויטלו דמיהן לנדבה מ'זאל נעמען זייער געלט און קויפן נדבות פאר די מזבח. זאגט רבי יוחנן אמר רבי יוחנן זאגט די reason פארוואס מ'טוט נישט אזוי איז ווייל ס'שטייט זבח רשעים תועבה אפילו די געלט וואס קומט פון א פון אזא פארעקלטיגע זאך איז אויך נישט געשמאק פאר די אייבערשטער ממילא וויל מען דאס נישט ברענגען פאר קדשים so there's no עצה אז מ'זאל קענען נעמען די זאך און כשר'ן מ'זאל עס קענען מקריב זיין. ריש לקיש אמר ממון בעלים הוא, ס'באלאנגט פאר די פרייוועט מענטש, ס'איז נישט קיין ממון שמים, והכא בקדשים שחייב באחריותם, מ'רעדט וועגן אזא סארט קדשים וואס די בעל הבית איז יעצט ריספאנסיבל, ור' שמעון היא ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון דאמר וואס ער האלט אז א בהמה וואס ביסט דו ביסט ריספאנסיבל פאר ממון בעלים הוא איז עס אזוי ווי ס'איז דיינס און היות ס'איז ממון בעלים איז חל די איסור לפי חרב מ'גייט עס דארפן דען הרג'נען. פרעגט די גמרא ס'קען נישט זיין ווייל הא מדסיפא ר' שמעון היא היות די סיפא פון די ברייתא איז ר' שמעון, ער האט זיך געדינגען אויף די תנא קמא דאמאלס רישא לאו ר' שמעון, די רישא די תנא קמא איז זיכער נישט ר' שמעון וויאזוי קענסטו זאגן אז ס'גייט אזוי ווי ר' שמעון? סאו די גמרא accepts this קשיא אז די תנא קען נישט שטימען די תנא קמא קען נישט זיין ר' שמעון, ממילא גייט מען מפרש זיין ריש לקיש'ס ווערטער slightly different. אז ס'רעדט זיך די ברייתא בקדשים קלים, אליבא דרבי יוסי הגלילי דאמר וואס רבי יוסי הגלילי זאגט, קדשים קלים ממון בעלים הם ממילא זאגט די תנא קמא אז די קדשי מזבח גייט מען דארפן הרג'נען ווייל ס'איז considered אזוי ווי בהמתו של העיר ממילא מוז מען עס הרג'נען. אבל קדשי קדשים וואס וועט זיין ביי גאר הייליגע קרבנות מאי וואס וועט זיין די הלכה לכאורה יפדו גייט מען אויסלייזן. אויב אזוי, אדתני סיפא, אנשטאט צו לערנען ביי די סוף פון די, ווען די תנא לערנט די סוף פון זיינע ווערטער, קדשי בדק הבית יפדו, ליפלוג וליסלם בדידה זאל מען איינטיילן אין קדשי מזבח אליינס, איז דא די וואס זייער דין וועט זיין במיתה, ס'וועט זיין די וואס וועט זיין יפדו. במה דברים אמורים אז קדשי מזבח דארף מען הרג'נען דאס איז דווקא בקדשים קלים, אבל קדשי קדשים, לכאורה זאל מען לאזן פאשען ביז מען טרעפן א מום און יפדו מען וועט עס קענען אויסלייזן, פארוואס גייט די ברייתא אריבער צו א הלכה פון קדשי בדק הבית split ביי קדשי מזבח אליינס? זאגט די גמרא כיוון דאיכא היות דא אין קדשי קדשים איז דא א certain bracket חטאת שמתו בעליה, א חטאת וואס די בעל הבית איז נישט דא, דלמיתה אזלא מען קען עס נישט מקריב זיין מען קען עס נישט אויסלייזן, אויב אזוי לא פסיקא ליה it's not a clear cut הלכה אז אלע קדשי קדשים קען מען אויסלייזן, אויב מען וואלט צוטיילט אין קדשים קלים צו קדשי קדשים וואלט מען געדארפט צולייגן there is another caveat, ביי קדשי קדשים אליינס איז דא א חילוק צווישן חטאות וואס מען גייט דארפן הרג'נען, און די אנדערע קדשי קדשים וואס מען גייט לאזן פאשען ביז מען גייט טרעפן א מום. ממילא האט די תנא בעסער געוואלט צוטיילן ביי א clear cut split, ס'איז דא קדשים קלים וואס איז אלעמאל יומתו, ס'איז דא קדשי בדק הבית וואס מען גייט אלעמאל אויסלייזן. קומט אויס ריש לקיש האט געלערנט די ברייתא פיר הלכות. קדשים קלים היות ס'איז ממון בעלים איז עס אסור, מען הרג'ט נישט לפי חרב און ווייל ס'איז כבוד קדשים ממילא גייט מען עס הרג'נען, מען קען עס נישט מקדיש זיין לפי חרב ווייל ס'איז ווייל ס'איז למעשה כבוד ס'איז הייליגע זאכן ממילא גייט מען עס הרג'נען. נאכדעם איז דא קדשי קדשים היות ס'איז ממון שמים ווערט עס נישט אסור, ממילא וואס גייט מען טון ירעו עד שיסתאבו מ'עט עס לאזן פאשען ביז מ'עט טרעפן א מום, מיט די מום וועט מען קויפן א נייע קרבן, די דריטע level איז א יוצא מן הכלל א חטאת, היות די בעל הבית מ'הרג'ט דא די בעל הבית איז עס חטאת שמתו בעליה ממילא גייט עס גיין למיתה ווייל ס'איז literally אזוי ווי חטאת שמתו בעליה, די פערדע זאך איז קדשי בדק הבית איז נישט ממון בעלים ממילא איז עס נישט אסור מ'גייט עס אויסלייזן אזוי ווי any אנדערע בדק הבית. נאר מיט דעם האט די גמרא געענדיגט מפרש זיין די ברייתא לויט ריש לקיש. רבי יוחנן האט זיך געדינגען, ער האט מפרש געווען די אופן אויף א אנדערע אופן. רבי יוחנן האט געלערנט אז אפילו קדשי קדשים און קדשים קלים איז נישטא קיין נפקא מינה ווייל אלע מעיקר הדין באלאנגט נישט פאר די בעל הבית און בעצם וואלט עס געווען מותר. אבער מיט דעם אלעם it's like א הרגש זאך, ס'איז א feeling, ס'איז זבח רשעים תועבה, ס'איז פון א רשע וואס מען האט געדינט עבודה זרה, וויל עס דער אייבערשטער נישט האבן, ממילא גייט מען עס פארלאזן, לאזן פארלענדן, לאזן פארלוירן ווערן סיי די בהמה אליינס סיי די געלט, אונז ווילן עס נישט touch ן. נאר פארוואס האט איינער נישט געוואלט לערנען ווי דער צווייטער? בשלמא רבי יוחנן לא אמר כריש לקיש דכתיב שטייט אין פסוק זבח רשעים תועבה, anything וואס האט געהאט צו מיט עבודה זרה I don't want to touch, אבער אלא ריש לקיש מאי טעמא לא אמר כרבי יוחנן פארוואס האט ריש לקיש נישט געוואלט לערנען אזוי ווי רבי יוחנן אז די reason פון די ברייתא איז אז זבח רשעים תועבה? אמר לך האט ריש לקיש צו זאגן כי אמרינן זבח רשעים תועבה הני מילי היכא דאיתנהו בעינייהו דווקא ווען די קרבנות אליינס זענען דא וואס די רשע האט מקדיש געווען דעמאלס וויל מען עס נישט touch ן אבל הכא דא וואס קען עס אויסלייזן כיוון דאישתני, היות ס'האט זיך שוין גע change ט נישט די זעלבע געלט, אישתני something else, הייסט עס נישט זבח רשעים און ממילא קען מען עס מקריב זיין, on that note, looking forward צו פייערן די סיום מארגן בעזרת השם, יעדע איינער באזונדער. Thank you, and have a wonderful day.